Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Espero que súper bien. Les doy una disculpa por no subir video sábado y domingo, solo que estuve un poco ocupada y no pude subir video y pues decidí subir hoy porque ya llevo varios días que no hago video. Como vieron en el título de hoy vamos a hacer slide, he visto que sale mucho de moda. Vamos a hacer un slide como este. Está estirable y solo con 2 ingredientes. Ahorita se está rompiendo un poco porque no lo hemos amasado bien, pero sí se hace. Lo que vamos a necesitar de materiales es un bolso, un molde o un cajete, como le digan en su país. Y y una cuchara o un palito para echar los ingredientes aquí y para revolver bien. Resistol blanco o cola blanca, no sé cómo le digan, de la marca que tú gustes. Y talco también de la marca que tú quieras. Y colorante, ya ahí va a ser a tu gusto el color de tu colorante y ya si tú quieres echarle colorante. Lo primero que vamos a hacer es echar el pegamento al cajete. Ahí. Lo vamos a echar en el molde. Y yo lo estoy haciendo sin borrar, yo no estoy haciendo trampa porque, miren, yo le he echado a otros slides lo mismo que le echan ahí y nunca me ha salido, no sé por qué. Y pues estamos sacando el pegamento. Después vamos a echar el colorante, que acá está. La verdad decía que era color rojo, pero yo ya hice y es rosita, se hace rosita en vez de rojo. Y aunque le eché mucho, le vamos a echar. Mi hermana me está ayudando a revolver. Y pues al principio sí se hace rojo, pero cuando ya lo hace ya se hace rosita. Miren, o sea, se ve luego que es rojo, pero no se hace rojo. Vamos a revolver bien el color. Es color rosita. Más o menos, miren, no sé. Miren, voy a agarrar un poco el celular. Ay, no se ve muy bien. Es que no hay mucha luz en mi cuarto. No sé por qué. Vamos a revolver después con el talco. Vamos a echarle de poco a poco para ir revolviendo. Vamos revolviendo. Al principio se hace una consistencia muy sabe cómo. Ay, se me cayó el teléfono, así que perdónenme. Ya lo estamos revolviendo. Ay. Esto, miren su consistencia. No se hace todavía muy bien, pues, pero porque hemos echado muy poco talco. No se preocupe por la marca, es de lo que sea. Vamos echando. Miren, ya se está haciendo un poquito más porque ya le estamos echando más talco. Una cosa que se me olvidó es una tapita, la que tú quieras, echar un poco de talco después cuando ya esté. Porque al principio sí se te va a pegar un poquitín, pero ya después cuando lo vayas echando más talquito se te va a hacer. Miren, les voy a mostrar la consistencia. Un poquitín y ya, para echarlo a la tapita. Y la verdad este slide, aparte de estirarse mucho, rebota como pelotita, no sé por qué, que tenga. Y miren, ya se está empezando a hacer bien. Entonces ahora lo que vamos a hacer es ponerlo en la tapita aquí. Ponerlo en la tapita para echarle. Le vamos a echar a la tapita un poquito de talco para que vaya agarrando la consistencia. Vamos a revolver en toda la tapita para ahorita. Y ya. Miren, ay, se pega mucho esto a la vez. Se pegó mucho, pero ahorita van a ver lo que pasa cuando lo ponen más talco. Miren, aquí está. Lo vamos a poner en la tapita. Se está pegando mucho al principio, les voy diciendo. Si quieres tú lo puedes sacar con una cucharita. Yo lo iba a sacar pero se me olvidó. Así que
lo ponemos en la tapita, así, ponemos el que sobra. Es muy fácil de hacer, de solo 2 ingredientes, y los materiales son muy fáciles de encontrar, porque pues son útiles escolares, y el talco lo puedes encontrar obviamente en tu casa si tienes. Y bueno, aquí está el slime rosita, porque no se hizo rojo como les dije. Es un rojo. Ya había tratado de hacer, pero me salió muy pegajoso la primera vez, no sé por qué. Dije, este slime no sirve, pero lo volví a hacer y me salió. Se está pegando mucho, pero por eso le vamos a poner mucho talquito y ya. Miren, aquí está cómo se está haciendo. Y lo vamos a poner aquí abajito para que vean que no es trampa. Miren, aquí está el slide. Mi hermana me está ayudando a que haya un poquito más de luz. Abrió la cortina porque la tenemos cerrada. Porque entra la tierra a los cuartos y no, se hace un desastre después. Miren. Muy estirable, muy estirable, muy estirable. Es muy conveniente. ¡Ah! Se está cayendo mucho el celular porque la verdad la otra vez, ¿sabe qué se hizo? Me lo tumbaron y ya. Bueno, ya. Miren, fíjense que no es rojo, es como rosita, algo así. Al igual que este es rosita. Y este, pues sí es un color ya más oscurito y así. Tú pues obviamente que vas a escoger el color de colorante que te guste. Y bueno, entonces esto ha sido todo por el video de hoy. Miren cómo quedó nuestro slime. Tú ahí decides qué colorante, qué color de colorante, si le echarás brillantina, estrellita, ya será tu gusto. Miren, hice muy poquito porque me quedaba muy poquito el pegamento, casi lo usé en el otro todo. Y bueno, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. Y si les salió este tipo de slide, denle like y vamos a ver a cuánto les salieron este slide. Bye.